Yeqceṭ ṣṣreɛ. Taqendurt n Leqbayel, amendil. Taqendurt n Leqbayel, amendil, fiḥel ur teqqen ara. Ma tebɣa. Tbiḍ lɣali. Acu ara iḥeyyer fell-am, si la yiḍ ṭṭaleb. Akka ilaq. Ya Ṛebbi. Taɛraḍ. Yak ma d-heddren, ur d-heddren ara, neɣ ala? Awah. Ass n llebsa yesran. Llebsa n Leqbayel. Tfeḍ axenfuc-im. Llebsa n Leqbayel, taqendurt n Leqbayel. Ur ttawal iman-im ɛeryan, tleḥḥuḍ deg ubrid. Tentazga. Acu lweḥha, taxedmet akka, taxedmet akka, tcudd-it dagini, ad tleḥḥuḍ. Awah. Ruḥ taxdemt akk iman-is d lḥiǧab. Tṣaḍ iman-is akken ur t-ixdaymen-s, yawi, ixdaymen-s, ɣiben ka yellan. Akken. Katin akken ad taweḍ txeddem akka, atin ixdaymen-is ulac-iten akk. Ulac-iten. Wallah ar d tidet. Tesɛiḍ lḥeqq a setti. Tesɛiḍ lḥeqq. Nini, ayen tɣeṭṭeḍ lḥiǧa. Aya. Allah, Allah. Ad tuqmeḍ lḥiǧa. Ruḥ ad tbelbgeḍ ɣef yiman-im, ruḥ. Ruḥ da. Tuqmeḍ lḥiǧa. Ih. Taḥiǧabit. Ur d-tufiḍ ara setti-m tettlusu lḥiǧab a setti. Ha? Ur d-tufiḍ ara yemma-m tettlusu lḥiǧab. Yemma waya. Ur d-tufiḍ ara setti-m tettlusu lḥiǧab. Ur d-tufiḍ ara lejdud-im ttlusun lḥiǧab. Timɣarin ama tbayen. Akka ttlusut, hata waki ttlusu, ad rwet lfuḍa, ad rwet. Hawa. Tagi d taqbaylit. Tagi d taqbaylit. Llebsa n Leqbayel. Llebsa n Leqbayel, amendil bu teɣrist, azrar, timengucin. Tleḥḥuḍ. Kečč tella tmeɣra tcebbeḥ-d akk n teqmimuc, ad rnu teqmimuc, ad rnu kulci, mi ara tkeḥḥelt akk ad gerrez ad wennɛet. Wallah. D yeɛyun, yuqemt yeɛyun n timmi, taẓult, myuk, agelsim, hada. Tga teffert iman-nnes, daxel icekkaṛen. Teffert iman-nnes. Daxel icekkaṛen. Ixdaymen-nsent ur t-ixeddem yiwen. Ɣibt akk ddunit. Ixdaymen-nsent. Ccah, a si lḥiǧab tura kemmini. Awah.